Bon bini den otro programa mas di Mesa Rondo. Televidente, awe nos tin nos minister encarga cu utilidad, telecomunicacion, economia, un cartera basta amplio, basta pisa y hopi topico cu nos lo tin pa trata cu ne. Un di nan sigur lo ta refineria, pero tambe tin hopi otro cos, manera exploracion di gas, nos asuntonan di prijs di coriente, nos Green Conference cu ta na caminda y tambe logicamente nos economia. Minister, bon bini den otro mas, otro programa mas di Mesa Rondo. Hunto cu Patrick, nos lo kier trata di saca mas informacion cu ta posibel pa esaki. Manera m'a bisa na comienso, mi ta kere cu refineria ta esun cu ta mas urgente, ora cu hende ta manera mirando pa mira kico ta bay pasa y nos sa cu despues di firmamento di MOU, a lo menos e ta mustra den direccion cu tin algo na caminda cu ta algo mas cu unicamente speculacion. Lo ta bon pa minister duna nos un parti cortico, kico eigenlijk e status ta na e momento aki. Bon, masha masha danki. E ta asina cu en berdad nos a firma un MOU, Gobierno di Aruba, hunto cu Citgo, cu ta un compania na Merca situa, na Delaware, cu tin operacion na Merca, tres refineria nan ta opera un produccion di ongeveer un 750,000 baril pa dia. Un di e grandinan na Merca y tambe un di esunnan mas compleho, no? Complex na Merca. Hopi stabil, hopi solido mundialmente, conoci tambe den e mercado petrolero. Awor cu nos a firma esey, nan ta bezig cu un evaluacion tecnico economico na e refineria. Nan ta mandando diferente expertonan Aruba cu ta bishita e refineria y ta haci evaluacionnan den e refineria. Ta parti di e due diligence. Y parti di dje ta dus being on site, ter plekke. Y parti di dje ta via sistemanan electronico cu nan tin un cos cu nan ta yama un data room. Den bo data room bo tin tur bo informacionnan di tur investmentsnan cu bo haci ultimo añanan, tur programa di mantencion, kico tabata e diferente operacionnan cu bo ta tin, ki tipo di crudo bo a procesa. Anyway, tur e historia di e refineria su ultimo añanan. E ta bay hopi leu tambe, e ta bay basta leu atras pasobra cada bes ta informacion cu otronan cu ta tey tambe a wordo hinca den. Y eseynan ta evaluando, dus esey ta canando, esey ta canando na e momento aki. Pa na fin di dia nan tuma un decision y bisa cu locual cu nan a pronostica, premira, interes cu nan tin ta cuadra cu e informacion cu nan tin y cu evaluacionnan, anto e ora bo tin e siguiente fase cu lo ta e decision pa sigui. Anto na momento cu e discusion ey yega na su conclusion of e evaluacion ey cu ta pa fin di aña aki, anto e decision mester wordo tuma. Si ta wordo tuma cu ta sigui, anto e ora ta un acuerdo ta wordo traha entre e tres partidonan cu ta Valero, Citgo y Gobierno di Aruba. Anto e ora bo ta bay over cu e transferencianan a tuma luga, anto e ora bo por bay over den un operacion bek den refineria. Ku lo inisiá promé ku trabounan grandi, pasobra tin un trabou di mantenshon te no solamente grandi ku lo bo mester hasi pa bo pone e refineria bèk den kondishon ku e por operá. Bo gabinete a pasa hopi tempu sin spar ningun energia pa buska modo di habri refineria e ultimo añanan. A manda hende rònt mundu pa buska moda pa tap in unda lo ta tin posibilidat i lamentablemente niun di e kone a duna resultado. Un kos mi ta kere si a siña fe di esaki ta ku esun ku bai habri refineria mester ta doño di su mesun krudo sino no tin chèns. Kiko a kambia na e momento aki ku awor aki si nos tin sèt? Nos ta tin hendenan di Venezuela, PDVSA tambe kinana na mas di un okashon i maske kos nan tabata mustra bon pero na final di kuenta e kos no a logra. Awor ku Citgo ku ta un parti un supsidiario bo por bisa di PDVSA awor aki si ta resulta. Unda e eigenlijk e cambio ta cu awor si por? Bon, tin hopi cambionan riba e mercado mundial di petroleo y bo tin diferente modelonan di operacion cu bo por utilisa e refineria di Aruba. Mi ta kere durante e añasnan tog tabata tin situacionnan diferente riba mercado, prijs tabata hopi mas halto, bo ta tin na mesun operacionnan tabata tog core riba un nivel sumamente halto. Awor aki Citgo si bo mira den nan cadena di comercio, ami a menciona, y nan plan strategico, nan a premira cu si nan adkeri e refineria di Aruba esaki ta fet hopi bon den dje. Nan tin acceso na crudo pisa y esey ta locual e refineria aki a wordo design p'e y nan ta mira cu pa nan tin un solid business case. Despues di hopi evaluacionnan cu nan haci paso. No lubida cu PDVSA mes ta parti di e refineria cu tin na Sint Croix, Hovensa, Hess Oil cu Venezuela. Y e refineria ey ta cera algun añas caba. A tuma esey tambe den consideracion y otro refinerianan. Y despues di un analisis profundo cu nan a haci basa riba e mode di operacion cu nan ke tin y e strategia cu nan tin, e refineria di Aruba ta esun mas adecuado p'esey. Dus tecnicamente nan ke haci e evaluacion ey y economicamente tambe core e modelonan di simulacion y papia cu e expertonan local di e refineria anto pa nan wak si tur cos ta cuadra cu e business model cu nan ta premira cu lo haci esaki un succes. Dus e tin e tin diferente variacion den e variabel den e decision ey. Y awor aki n'e momento aki aparentemente e ta e momento mas strategico tambe cu nan ta mira cu pa adkiri e refineria aki lo ta fit bon den nan plan total. No ta algo nobo, nos ta bezig cu nan mi por bisa seis aña caba fe ora nos ta drenta den gobierno cu e refineria no tabata den operacion, nos tabata tin diferente discusion, papia, comunicacion cu diferente Bo a bisa institucion grandi mundial di petroleo, corporacionnan. Den esaki PDVSA tambe tabata un di nan. Y nos a pasa door di un historia di seis aña. Den e ultimo tres añanan for di 2012 ora e refineria a cera su porta bek, nos a inicia e proceso ey di nobo y atrobe nos tabata tin contacto cu PDVSA pero cu tur e otronan tambe di Mexico, di Colombia, di Brasil, di China, di Africa, di Arabia, di Europa y Merca, Mexico tambe y lastimamente tur a conclui den un decision cu no lo opera e refineria di Aruba paso economicamente no ta viabel basa riba e informacion cu nan cada un tin y e crudo acceso na e mercado cu nan tin. Pa Citgo despues di un analisis profundo di nan tambe e ultimo dos aña nos ta bezig cu nan. E kabamentu di aña pasá e relashon a bira un tiki mas intensivo den kombersashon i e aña aki outomátikamente esaki a sigui krese. Mi mes a hasi, si mi ta korekto, seis bishita kaba na Houston kaminda nos a sinta ku e ehekutivonan for di kuminsamentu di aña. For di aña pasá kaba nos a tin e kontaktonan tambe basta intensivo, pero awor ke a yega si ku manera mi ta bisa nan ta mira ku esaki ta fit hopi hopi bon den e strategia di nan. Tin mas informacion, pero e informacion ei mi ta lag'é un tiki, pasobra esei ta informacionnan mas confidencial di nan parti, con nan ta premira, pasobra nan ke tog haci nan esfuersonan grandi prome, nan due diligence prome cu bay den tur e discusionnan. Cada un tin nan rasonnan den esaki, pero e ta parti di negoshi tambe, no? Cierto momento bo ta sinta na mesa y bo tin cierto informacionnan cu tog bo tin cu wanta tog será confidencial, eticamente, y tambe hopi bia ora bo duna informacion bo no ta haña oportunidad di duna tur e splicacion y door esey bo por crea misunderstandings cu cu hendenan ta crea nan mesun storianan y ta cambia e discusion cu tin cu realmente ta funda riba otro principionan. O Valero ta parti di discusion aki for di e momento di caba of bo ta warda te ora cu yega na algo pa yori Valero bin na mesa? No, Valero semper tabata parti di e discusionnan. Na fin di dia nan ta doño di e compleho cu tin na Cerro Colorado, San Nicolas, cu ta e refineria di Aruba. Semper, semper. Durante e ultimo seis añanan constantemente nos tabata tin conversacionnan cu Valero. Nos a traha hopi hunto, esfuerzonan grandi. Lastimamente atrobe eseinan e tempo ei no a Yega na nada y ora nos tabata bezig for di comienzo tambe cu Citgo, Valero ta wordo notifica di esey. Pero Valero dado momento kier a bende nos e comprende y den e escenario aki ta papia di Aruba ta tuma e refineria anto yega un acuerdo cu Citgo, dus ori Valero lo ke bay por nada. No, ainda tin diferente modelonan, tin diferente opcionnan. Dus tin diferente opcion. Nos no a conclui ainda kico ta bay ta e forma di transferencia. Pero tin diferente posibilidad. Politicamente, dado momento durante e negociacionnan toch nan sinti cu no tur minister ta ta para riba mesun liña. Señor De Meza a tuma un posicion basta fuerte di esaki ta e rumbo cu mi ta bay. Dado momento e discusion ta ta cu si e hende di San Nicolas kier esaki of no. Awor señor De Meza ta biba na San Nicolas. Ki bo feeling ta? Bo bacana, bo touch, bo sinti kiko nan ta pensa? Of ki e feedback ta ta despues ku bo anuncia ku Intencion ta pa yega na acuerdo cu Citgo. Si. No, nos tin un bon understanding den gobierno, tin diferente opcionnan cu nos ta mira cu por yuda di engrandece, diversifica economia di Aruba. Den esaki haci diferente estudiosnan riba diferente ramo di industria. E refineria semper tabata uno cu nos tur sa historicamente ca nifica hopi pa Aruba. Awe nos por ta orguyoso cu despues di ochenta casi shen aña di tin un refineria na Aruba, ku esaki a kontribuí grandemente na desaroyo ekonómiko, sosial tambe, bida sosioekonómiko di Aruba for di tempu ku el a establesé su mes akinanan. El a nifiká hopi, bo por kompará Aruba ku tur e otro islanan ku nunka tabata tin un refineria, anto bo ta mira duidelik e diferensia entre Aruba, Kòrsou, ku sí tabata tin un refineria, anto tur e otro islanan ku no ta tin refineria den Karibe, bo ta mira un diferensia hopi grandi. E ta asina ku pa Aruba den su totalidat, Un refineria ta nifiká hopi. Tur hende a eksperensiá via nan mama, tata, ruman, omo ku tabata tin un hende den famia ku ta traha den refineria direktamente òf indirektamente i tabata gosa di e frutonan ku esaki tabata trese kuné. E refineria a sera su porta na 86 i Aruba a mira tòg un setback hopi grandi na momento ku esei a pasa. Nos ta kòrda ku e tempu ei e Prome Minister Henny Eman a mira tambe ku e ta sumamente difísil pa haña un hende habri e refineria i a inisiá e ora e proseso di ban den ekonomia nobo, eksploitá mas tantu ku ta posibel e industria turístiko, ku tabata algu grandi i tabata a skapa Aruba tambe. I tabata un desishon ku den añanan sinkuenta tambe Juancho Yrausquin ora el a traha e prome hotel. Esei ta mustra bo ku diversifikashon di bo ekonomia ta sumamente importante. Bo no por basa bo mes riba un pilar ekonómiko. Tin bia bo no tin choice, bo ta haña bo e squeeze den skina kaminda bo tin ku lucha ku lokual bo tin. Pero un kos ta sigur, diversifikashon ekonómiko ta un di e garantianan mas sostenibel ku bo tin pa bo pais dor di tur e variashon ku bo por tin den kada industria. Na 89, 90, eigenlijk ofishalmente 92 e refineria a hasi ofishalmente su reapertura bou di Coastal i bo por a mira un desaroyo signifikante den ekonomia di Aruba, sabiendo tambe ku turismo a blui hopi e tempu ei ku tambe lo bira manera un wonder, no? Un pais ku a haña su mes den un dep grandi. Nos tabata tin tur dos i tur dos a hasi Aruba grandi kaminda nos ta awe. Na 2009 lastimamente Valero e tempu e a sera e operashon di e refineria net tambe na e momento ku e krisis mundial soshioekonomiko finansiero a hasi su entrada tambe i esei a dep Aruba hopi kaminda Aruba a baha den su ekonomia ku 15%, mundialmente un di esunnan mas afektá. Despues nos a negosiá, nos a ta tin un reapertura na 2011, a bai den un turnaround na 2010 i atrobe por a mira kon ekonomia a pick up astronomikamente. Dus e efekto ta signifikante. Lastimamente despues di un aña, na 2012, e prome kuartal, mart, a sera porta dor di atrobe kambionan riba merkado mundial a hasi ku e refineria a laga hendenan bai i bo por a mira un dip enorme atrobe den ekonomia di Aruba i tambe kuponan di trabou. I danki Dios ku nos a tin e otro pilar ekonómikonan fuerte manera turismo ku por a vanga op esei. Dus atrobe ta p'esei mi ta bisa diversifikashon den bo ekonomia ta sumamente importante, foral pa paisnan chikito, pasobra bo ta depende asina hopi riba faktornan internashonal. Nos ta sigui lucha riba esei i tur hende sa kiko e ban bisa e nifikashon di un industria manera petroleo na Aruba ta. Den aña 2015 ku nos ta awe nos ta mira ku Aruba ta hasiendo bon, turismo a krese masha hopi mes i ta un pilar fuerte pa ekonomia di Aruba ku nos ta kontento ku esei. Kabinete i kolega di turismo i kabinete ku ta sostené tambe ta hasiendo tremendo trabou riba esaki, pero atrobe bo tin un pilar fuerte ekonómiko i komo minister di ekonomia bo tin ku keda buska diversifikashon den bo ekonomia. Un kos ku ta sumamente importante ku gobièrnu ta traha riba dje ta por ehèmpel agrikultura. Pesca, crea, cu ta hopi importante pa paisnan chikito, pero tambe bo tin e economia nobo cu nos ta trahando cu nos Prome Minister Mike Eman ta trekker dje esaki y ta e visionario tambe riba dje cu ta e pilar economico di based on knowledge, no, kennis, economia caminda e parti berde di energia renobabel alternativo ta haci su a haci su entrada. ku tin un apetit sumamente grandi p'e mundialmente si bo mira e atenshon ku Aruba ta hañando riba dje. Aserka di esei nunka nos no a stòp di kere den e industria ku semper a wanta Aruba grandi, ta esun petrolero. I semper p'e ultimo seis añanan, semanal si no ta diariamente nos ta bezig riba e tópiko ei i nos a keda bezig riba e tópiko ei. Mi tin ku bisa si for di 2014 nos a purba di sak'é mas tantu ku ta posibel for di publisidat pa evitá ban bisa ekspektativanan eróneo, pasobra nos tabata mira ku tabata bira kada bes mas difísil pa nos haña tòg kandidatonan interesá ku ta willing and able i credible den e merkado aki. I nos hasi esei i na San Nicolas e quest, e pregunta semper tabata grandi kon ta para ku e industria ei ku ta nifiká hopi pa San Nicolas i hopi tata i mamanan di famia ku tabata traha direktamente òf indirektamente den industria petrolero. No na San Nicolas so, ful Aruba. I na momento ku nos a yega asina leu ku e kandidato ku tin awor aki, Atrobe ku ta un kompania credible, ta willing and able, solido, men eksperensia, ekspertisio riba e merkado ki ta grandi, rekonosí rònt di mundu, i nos a kere ku tabata e momento pa hasi anunsio di esaki. I na momento ku nos a hasi esei, nos a mira ku tin hopi, hopi personanan hopi interesá, hopi kontentu ku ta mira e posibilidat aki por wòrdu kreá. Entonces e ta algu grandi na San Nicolas sigur sigur i tambe pa Aruba, pa Aruba i su su impakto ekonómiko ta sumamente grandi no. Bo sa sikiera den polítika bo ta tin un posishon kómodo dado momento. Normalmente ora gobièrnu bai links, oposishon ta bai rèks. Semper ta bai kontra di gobièrnu, bou tur gobièrnu. Pero den e kaso aki baña bo den un situashon kómodo ku oposishon a bai mesun banda ku bo. Kende dado momento abo ta na Houston, Sir Glenbert Croes bai Venezuela i. En todo caso e no ta contra bimento di e refineria, ta ta sostene un apertura, ma sinti di democracia real tambe. Con facil e ta haci esey pa bo e ora e momento aki? Bon, mi mi no a, mi honestamente mi no a a paga mucho atencion riba esey, paso tin un objetivo cu nos kier a miti den esaki ta agota tur e posibilidadnan cu tin y semper ma keda traha den e direkshon ei, maske ménos den medionan di komunikashon, pa rasonnan obvio, pero keda traha riba dje konstantemente. Na momento ku en bèrdat nan a bin para bani nos, pasobra mi tin ku bisa den pasado, si bo wak e último seis añanan, na momento ku ta tin desishonnan klave pa tuma pa skapa e industria di petroleo, mi tin ku bisa e partidonan opositor no a bin para bani nos. Ora nos a tin e settlement agreement, ora nos a tin e lei nobo pa petroleo, tur e actividad ei, lastimamente nan a vota contra. I men, esei tabata lastima, pasobra ta e momento ei bo tin cu mustra realmente cu bo ta kere den un reapertura, bo ta kere den crea e, ban bisa, e ingredientenan, pone nan hunto, crea e posibilidad pa asina bo tin candidatonan atractivo cu bo por tin un refineria. Nan a vota contra. Na diskutí, mi ta kòrda ora Valero tuma su desishon na 2012 ku nan ta stòp operashon, e partido mas grandi den oposishon, nos por a mira ku ta tin un fiesta, un fiesta polítiko pa konsumo polítiko ku bo ta tin un fiesta paso un pilar ekonómiko ta kai afó, anto bo ta wanta un fiesta paso bo ta kere esaki ta bai manka e gobièrnu ku tin, anto e ora tin chèns ku bo por drenta den gobièrnu. Mi ta kere ta un algu eróneo, si bo ta stima bo pais, bo no por ta kontentu ku un pilar ekonómiko asina grandi ta kai afó. I atrobe nan a demostrá nan koló real i unda nan ta pará. Dus awor aki ku nos ta bezig esaki i en bèrdat tin un persona den e partido ei ku ta señor Glenbert Croes a bin para banda di nos, a bin lucha ku nos tambe pa mira kiko ta e posibilidat. Mi ta gradisié mas hopi mes pasobra e ta mustra e ora i tòg grandesa ku bo sa algu ku ta bon pa e pais, bo ta bo ta purba den bo manera, whatever ke ta. I i si ta bo bo gesture solamente polítiko, kaba e ta e ta e ta algu grandi ku bo tin bin para banda di gobièrnu ku ta luchando pa habri e refineria. Nos a tuma nota ku señor Andin Bikker tambe ta bin hasi esei i para banda di nos i nos ta kontentu pa esei. Pa tur ayuda ku nan por a yuda kuné, mi ta gradisí nan pa esei. Pero mi no a, ku tur respèt, mi no a paga atenshon riba esei pasobra nos, mi ta kòrda mi mes den parlamento a bisa públikamente tambe, si bosnan tin kandidato òf bosnan tin kontaktonan òf bosnan tin nòmbernan ku bosnan por bin ku nan, bin ku nan paso. Si bo ta stima bo pais, bo ta den oposicion, bo ta den gobierno, si bo tin manera cu bo por yuda bo pais bay dilanti, e ora bin cu nan. Lastimamente nunca, nunca nos un haya ningun, ningun di dos no a ofrece ningun ayudo, no a bin cu niun nomber, no a bin cu niun contacto. Dus mi no a spera mucho mas di esey, mi sigui cana mi caminda y en berdad mi a comende cu señor Cruz tambe y e mes tambe tabata informa mi cu ora e ta bay Venezuela y mi tabata bisa hopi bon si calke contacto cu bo tambe por pone ta meegenomen. E ta si nos tur para abao djesaki ta pa Aruba e ta. Anto y semper mi a bis'e mi ta gradici'e pa esey tambe y pero nos a sigui traha no, nos a sigui traha riba esaki nos a tin tur e contactonan tambe na Venezuela, e ministernan di energia, e presidente ta tin contacto directo pa añas caba cu e presidentenan, pasobra ta tin diferente presidentenan di PDVSA cu nos ta tin contacto cune y for di bon den e ultimo dos añanan esun di Citgo tambe nos a sigui traha riba esaki y mas sigui bay mi caminda. Dus mi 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 atrobe gradeci tur hende, tur hende cu por yuda si ta tin un famia na Venezuela cu por a papia cu un hende eynan pa yuda e atencion Pa cu Aruba nos ta gradici tur hende. Na fin di dia mi ta kere haci buya tocante esey, mi ta lag'e pa cada ken. Dios ta grandi y Dios ta yuda esunnan cu realmente ta traha pa e pais. Y esey ta mi direccion. Pa papia un rato mas riba e factibilidad di refineria akinan. Nos ta comprende cu refineria Isla na Corsou pa basta luna caba ta hañando unicamente crudo di Nigeria. Esei ta nifiká ku nan lo tin difikultat ku e krudo pisá di Venezuela i ku e eksistensia di isla ta bai dependé hopi si seka nos, nos refineria habri pa nan tambe por haña e upgraded crude pa nan sigui nan operashon. Sí, e ta asina, e bèrdat. Venezuela tin retonan grandi pa ku su ekstrakshi, dus e eksploitashon di su minasnan di krudo. I e krudonan leve, historicamente ku nan tabata tin, en bèrdat ta bahando òf ta depleted, no? I pa por hasi uso di e reservanan grandi, pasobra Venezuela ta keda un di e paisnan mas ku reservanan mas grandi di mundu. Nan tin reservanan sumamente grandi. Pero e tipo di krudo ei ta un ta un tipo di krudo hopi pisá. Ta mas pisá ku awa. Normalmente kasi tur krudo bo tir'é na mondi papia den awa bo ta mir'é ta flota. Pero esun di e faha di Orinoco ta krudonan sumamente pisá, mas pisá ku awa. Tin hopi azufre den dje, su number di ásido tambe ta hopi altu, dus e ta hopi korosivo. I refineria ta wòrdu trahá eigentlik a base di e e ban bisa e orígen di krudo ku bo ke prosesá. I e refineria di Aruba a wòrdu trahá i diseñá pa operá riba krudo venezolano. Krudo hopi pisá i krudo ku tin asufre haltu i numbernan di ásido haltu. I Kòrsou ta, Kòrsou tabata un tiki diferente. Kòrsou tabata un diseño di Shell tempu ku nan a bai nan, esaki ta di Exxon. I Kòrsou tambe tabata pa krudo venezolano, pero e partinan mas leve. Esei ta. I en bèrdat e krudo ku nan ta kore einanan, e refineria lo bo mester hasi ahustacionnan den e refineria cu ta basta costoso si bo ke bay core e crudo hopi pisa. Y door di esey y pa otro rasonnan economico nan a manda crudonan africano blend cu crudo venezolano di diferente caminda pa Corsou tambe. Ta depende kico ta e produccion cu bo ke tin, no? Na fin di dia depende kico bo produccion di diesel, kerosene, jet fuel y gasolin enzovoorts ta cu bo ta busca e ora e crudo mas tipico pa duna bo e ban bisa e ratiosnan mas grandi den e produccion cu bo ke y depende di bo conversion. Dus Corsou ta traha pa e tipo di crudo ey y e tipo di crudo ey en berdad no ta no ta asina como ta bisa available for di Venezuela. Y en berdad Aruba por opera e crudo mas pisa y door di opera e crudo mas pisa un di e modelonan di operacion ta cu bo ta usa e produccion ey y bo tin dos delay coker ke men di e fraccion pisa bo por destruiele caminda bo ta saca e fraccionnan total di esunnan mas leve cu bo ta usa e ora pa e crudonan pisa cu bo tin na Venezuela cu bo por blend esey y traha crudonan Tòg ku ta mas na e nivel di spesifikashon ku bijvoorbeeld un refineria na Kòrsou lo por operá riba dje. Nan plan lo tabatin un produkto final kinan? So, ma komo den Aruba kasi nunka no tin produkto final. Bon, antes si, tempo di Lago bo ta tin bo bo cat crackers, bo ta tin alkylation, bo ta traha Jet fuel. Jet fuel, bo ta traha ta traha gasolin, diesel na e specs nan ku bo mester a traha. Awendia tempo di Valero tambe, Coastal El Paso Valero i awe si bo oper'el lo bo keda traha jet fuel. E jet fuel ta un final product i e kalidat di mas superior ku bo tin den mundu ku ta jet A one. I Aruba semper a traha esei i lo trah'é tambe. Sigur esei, economics tambe ta bisa bo I traha nos esei. industria turistico di aviacion ta duna un demanda tambe, mi ta supone. Sí, bon, tur sí, tur avion ku bini akinan, si bo no ta trah'é akinan bo mes, lo bo mester import'el. Pasobra ora e avionnan yega lo bo mester por I esei nos ta refuel. haciendo awor akinan. Sí, esei bo ta haci awor aki, korekto. I si bo no tin e lo bo mester buska di Kòrsou, Trinidad, Venezuela, un otro kaminda. Pero ku e refineria den operashon lo bo tin e e I por parti ehempel ei tambe. gasolin ta algo ku no ta pensa riba dje? No, bo sa, ora mi hasi un análisis, por ta stratégicamente den futuro nan lo por pensa riba dje, pero den e momento aki it doesn't make economic sense. Bo no bo no lo tin un return on investment si. E merkado ta hopi saturá ku gasolin i diesel. Anto si bo tin ku bai invertí den dje dis pa bo por, komo ta bisa, satisfasé bo merkado lokal, e ta asina chikitu ku e no ta make economic sense pa bo bai hasi un invershon asina grandi djis pa e merkado lokal. I pa bo bai den merkado internashonal bo kompetensia ta hopi grandi. Ke men e no ta e direkshon ku lo bo ke bai. Den den esaki tin tur e evaluashonnan ku bo tin ku hasi. Awor, pa lokual ta e produkshon, kiko Citgo ta mira komo e e produkshon ku e ke alkansá? Mi ta kere Kuantu ku bari? mi ta kere den kuminsamentu bo lo por inisiá banda un 150.000 barí den, depende tambe di nan modelo i kon liye, pasobra un turnaround grandi bo tin ku bai hasi. Bo lo inisiá ya bandanan, di lokual mi a komprendé nan lo ke surpasá e 200.000 barí pa dia i tambe den futuro serkano wak e posibilidat di ekspanshon ku bo por yega te 300.000 barí pa dia. Te men bo lo ta un mid to big size refinery. Pero duna nos un tiki den konteksto, ora ora minister papia di 150.000 barí, 200.000 barí, 300.000 barí, kon e ta ta antes? Den mi Lago bin ariba, no se yega top, no se yega e suma ni kandidat Si, si, si. Tempo di Lago e design tabata sierto momento hopi grandi, tabata ongeveer un 410.000 barí. Pa dia? Si, 450.000 barí. Nan a yega oper'el, di lokual mi a komprondé Riba di 500.000 barí pa Tempi dia. guera, Segundo Guera Mundial. I ta tin un periodo tambe ku Lago tabata e refineria mas grandi den mundu. Mundu, sí. Tabata pa basta tempu esun mas grandi den e hemisfera aki nan. E ora ei, ora Lago sera su portanan, tabata tin basta di plantanan ku no tabata usable, reusable mas, ku tabata den un estado hopi dekaí, no a invertí den nan mas, i eseinan a wòrdu kòrtá kita afó. Tur e tur e pipanan bieu a wòrdu kitá. Tur, tur, durante, for, for di ora lago sera te ultimo, ban bisa, añanan, tabata tin e kòrtamentu di tur e plantanan bieu, tur e pipanan bieu keda kòrt'é, kòrt'é pa por hasié mas overzichtelijk, mas huishoudelijk, mas responsabel tambe, mas limpi i, i mas safe tambe. Dus a sigui ku esei. Awor aki lokual bo tin einanan ta realmente tur e plantanan ku por wòrdu operá. Tempu, dus ku nan a kòrta eseinan, pasobra gewoon bo no por a usa e plantanan mas. Ku Coastal a bini, Coastal tambe a kuminsá bai un 100.000 barí, subi el a 150, despues sigui bai na 200.000 ora nan a traha e promé ku di dos delay coker. Despues El Paso tambe a hasi hopi invershon den dje, nos a yega banda di 200, 225 i Valero a sigui oper'é el banda di 200, 225. E ta dependé tambe di kiko e merkado mundial ta den momento ei ta dikta. Si e ta dikta ku bo sa no tin muchu margen, bo ta haña bo forsá. Maske bo tin kapasidat di oper'é na 225.000 barí, bo ta haña bo ta oper'é na 175, 150, pasobra tin bia bo ta pèrdè plaka pa kada barí ku bo ta operá. Pero bo tin ku kumpli ku bo kòntraktnan enzovoorts ku bo tin. Dus e ta dependé di esei. Pero e tòp tabata un 200, 225.000 barí. Awor ki e lo por kore esei, tin sierto parti di e planta ta diseñá pa yega 235, por ta sierto parti 275, Pero bo tin limitashonnan den otro partinan ku bo tin ku bai ekspandé pa bo miti esei, dus ku bo yega 275 te 300, i si bo ke bai mas altu ta mas invershon lo bo mester hasi den dje. Awor, e periodo ku nos ta den dje awor ku e estudio ku Citgo ta hasiendo aki na pa fin di aña nan lo tin resultado. Si esei ta favorabel, esei ta nifiká ku ora aña habri nan ta bai kuminsá di biaha ku e fase di e turnaround, osea reparashon grandi pa pone. Si, na momento ku e desishon ta tumá ku e ta un go ahead, laga mi yama asina, anto e ora lo mester terminá tambe e e kontraktnan, no? E kontrakt, e negoshashon, e kontraktnan entre tur tres, gobièrnu, Valero i Serco. Na momento ku esei kaba, anto esei lo por bai relativamente fásil. Pero e no por extende mas leu cu 31 di maart. Pero ohala si nos por cabia na januari mes. Na momento cu esey tuma lugar, enton e ora en berdad ta cuminsa busca tur e hendenan pa labora den e refineria y e contratistanan pa prepara y cuminsa den un trabou di mantencion grandi cu ta costumber di yama un turnaround cu lo por dura bo facilmente un aña y medio. Pasobra ta un trabou hopi grandi. Bo mester imagina bo mes tempo cu Coastal a bini cu e refineria tambe ta cera pa un tres, casi cuater aña, cu tambe mester a bay den un turnaround grandi di ongeveer un aña y mei. Te mester tur e turconan aki nan. Si, corecto. Awor, usted mi kier a puntra, señor Ministro, den bo afan di bo experticio di ta un hende cu a sali for di refineria, tin trahador available? Si bisa mañana nos ta habi na maart pa tin hende pa maneha? Sí, sí, tin, tin, tin hopi hende ku a sali for di e refineria ta na Aruba, un parti tambe ku a bai pafó. Mi ta sigur lo ta kla pa bin bèk Aruba. Hopi di nan mi konosé, papia ku nan i nan ta bisa bo ohalá si e refineria por habri su portanan nan bin bèk. Tin un grupo chikitu ku por a bai ku famia, dus a ègt realoká, dus a bai biba otro kaminda, pero hopi di nan a bai sin ku nan bai ku nan famia, dus nan famia ta kina nan. Dus e ta e ta bira muchu mas fásil pa nan bin bèk nan pais. Unu ta bo pais i dos bo famia ta aki na nan. Dus mi ta sigur 99% lo bin bèk i lo bin bèk mas lia ku ta posibel. Dus mi no ta premirá ku esei lo ta un problema. I hopi ku a traha den e ramo ei ku ta trahando otro kaminda awor aki na Aruba, tambe mi ta kere gran parti di nan lo lo ke bai bèk den e industria petrolo di petroleo. Kedando den bo ekspertisio, Ora ku señor ministro papia di un turnaround, ba mak mi ta kere dos kaba. Mas ku dos. Di kiko nos ta papiando aki nan di plaka? Oh, e ta trabou, esei, esei ta e, e, ban bisa, e, e fact finding, e, e inspekshonnan, e due diligence ku bo ta bai hasi awor aki tékniko ekonómiko kon e lo koperá, pero tambe kiko ta bai kosta pa bo pone bèk den e kondishonnan. Mi ta kere ta sifranan sumamente grandi, di algun shen miyon. E ta difísil pa mi bisa wor aki kiko e lo ta. Mi ta duna e espasio tambe pa nan hasi nan evaluashonnan realístiko pa nos diskutí, pero e ta e ta un basta shen di miyones di di dòler ku por hasta yega un biyon. Pero lo ta invershonnan ku lo afektá nos economia positivamente. So hopi bia hende ta inverti hopi cen pero ya e placa no ta paga ta pa cumpra cu afo ricky nan bo ta sinti pero bo ta sinti cu esaki lo afecta Aruba? Sigur sigur un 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 trabou asina aki lo afecta bo economia hopi den no lo ta nada straño si ta afectele den double digits cu bo tin un crecemento si bo mira cu ta na 2009 2010 ora economia cay Como ta bisa hunto ongeveer 5%. Na 2011 ora e refineria start up, bo por a mira un crecemento significante. Si mi ta corecto e cifranan tabata core casi na 10% un economische groei. Dus e ta bisa bo cu e efecto ey ta sumamente grandi. Y e tempo ey no ta tin un turnaround asina grandi. E tempo ey lo a hinca un par di dies miyon di dollar. Pasobra el a kabi sera su portanan na 2009 i na 2010, eigenlijk mitad di 2010, a bai over na un turnaround. Dus bo ta papia di amper un aña, aki bo ta papia di mas ku 3 aña ku ta bou i e ambiente den aire einan ta basta korosivo, no? Bo tin hopi salu den e damp einan, dus bo ta haña hopi. Mantenshon alto. Sí, hopi corrosion, nan ta yam'é tambe under deposit, under insulation deposit corrosion, pero tin otro tipo di corrosion ku bo ta haña, dus bo tin ku bai wak bo integridat di material, bo sistemanan. Bon ta ke ta gemothballed, no? E ta boi preshon di lokual nan ta yama nitrogen gas, ku ta wanta e ora ei sierto, ban bisa, komponentonan drenta paden di ekiponan, nan tin e rotating equipment ku nan ta mantené, nan ta draai nan, tin basta mantenshon ku ta tumando lugá pa want'é tòg den un kondishon favorabel. E no ta manera ora lago bai, lago bai i gran parti di e plantanan nan hasta flush nan ku awa salu. Esei ta, esei ta, esei ta desaster paso anto bo ta lag'é abrí pa aire, kome ta kome integridat di tur e material ei ta daña, dus esei a hasi hopi daño tambe na e refineria e tempu ei. Dus bo ta bisa awor aki tòg e ta mi ta bisa den un un mihó kondishon, pero mi ta kere na fin di dia nos ta nos ta e ta dubel. Esaki ta mester rondó papiando ku nos Minister Mike de Meza enkargá ku Utilidat, Telekomunikashon i Ekonomia. Manera mi a bisa, televidentenan esaki ta mester rondó papiando ku Minister Mike de Meza. Minister, un di e kosnan ku lógikamente nos ta pasando dor di djele parti di refineria sigur ta habri un posibilidat. Nos ta nos ta den un ekonomia sin embargo awor aki ku ta hopi difísil, hopi pisá, maske nos turismo a krese masha hopi pero un manera òf otro e turismo tòg no ta logra yena tur e burakunan ku nos mester den nos ekonomia. Ki inisiativa òf insentivo lo por wòrdu duná pa yuda e ekonomia aki? Bon, Un par di kos. Ora nos a drenta den gobièrnu 2009, a haña un situashon hopi hopi krítiko, kaminda unu dor di efektonan internashonal, e krísis finansiero ekonómiko, pero tambe lokalmente bo ta tin un refineria ku su porta kabisera. Nos a tuma e desishon e tempu ei, anto bo ta mira ku turismo tabata bayendo abou, tabata bayendo abou, infrastruktura tabata laga hopi di deseá, skolnan tabata den estadonan hopi Hopi malu. Nos a tuma e desishon di komo gobièrnu pa nos invertí. Invertí den ekonomia di Aruba dor di drecha tur e aspektonan aki ku ta nesesario. Pasobra na momentu ku tòg bo haña un turnaround di di ekonomia mundial, bo bo ke ta kla pa bo por hasi uso di esei mas tantu ku ta posibel. Nos a invertí den proyektonan familiar, residensial, kasnan di esunnan mes ménos afortuná, nos infrastruktura, nos a negoshá bèk e refineria, enfin tabata tin e tempu e Carnaval Cruise Line ku a bandoná Aruba, KLM ku a bandoná Aruba. Nos a pone hopi aksento riba turismo tambe i bo por a mira ku esaki tabata tin su benefisionan. Nos a bin ku insentivonan tambe pa ku renobashonnan di hotèl ku bo ta haña un sierto tax break riba bo importashon ku ta stimulá e ora e doñonan di hotelnan bai invertí paso e ta bira ekonómiko atraktivo i dor di esei dor di drecha nan nan kas nan mi yama esei aki ku bo por haña mas turista ta bin i dor ku bo ta drecha bo kalidat tambe di hotel pero bo kalidat tambe di bida na Aruba bo por pidi tambe mas For di e turista ku ta bin Aruba, bo bo preisnan ta subi, dus bo ta haña mas entrada sin ku bo tin ku buska mas hende di pafó. Pasobra esei semper ta pone un peso sosioekonómiko grandi riba bo komo pais. Nos ta nos ta focus hopi riba esei, nos focus hopi riba e parti di energia alternativa, bèrdè, a bin ku insentivonan pa pa por ehèmpel por tin mas kompra di outo, ba invoerrecht riba dje, pero tambe nos a Vooral riba esunnan ku ta hybrid, electric cars, enzovoorts. Nos a bin ku insentivonan, plannan por ehèmpel pa un desaroyo na San Nicolas tambe, un new economic zone na San Nicolas, pero na mes momento tambe keda invertí, invertí den un waf nobo na Barcadera, invertí den e green corridor, invertí den ekspanshon di parti nobo dje hospital, drecha skolnan, manera mi a bisa drecha kasnan di nos. di esnan ménos afortuná òf ménos entrada. En fin, a bin ku diferente insentivonan i tambe krea e vishon nobo i ke den práktika pa un pilar ekonómiko nobo basá riba kennis, knowledge. I kaminda un base grandi pa esaki ta e ekspertisio ku Aruba ta gana riba e tereno di energia bèrdè. I tambe duna hopi insentivo pa e parti ei. Dus tur esaki a duna hopi atencion na e parti economico cu bo ta mira mas y mas companianan ta interesa, companianan a bini, bo ta mira companianan grandi tambe cu ta conoci manera TNO cu a bin yuda den esaki, pero nos ta haciendo hunto cu e otro companianan manera of institucionnan manera Rocky Mountain Institute, Carbon War Room, Department of Energy di Merca. Hulanda tambe y tin mas companianan tambe cu a bin di Canada. En fin, tur esaki ta trese kuné ku bo ta haña tòg e konfiansa bèk den ekonomia. So konfiansa kai masha hopi mes na 2008, 2009. Bo ta mira ku e konfiansa bin bèk ariba. I hasiendo tur e trabounan aki bo ta mira tòg ku ainda tin espasio pa un industria manera esun di refineria bin bèk aserka ku ta bai komplementá eigenlik e direkshon ku nos ke bai. Awor hopi hende ta pensa ku si, pero bo bin ku e vishon bèrdè i bo tin un refineria. Nos tabata tin e vishon bèrdè na momento ku e refineria tabata tei tambe. Dus e no ta nada nobo. Pero aserka di esei nos a bisa si ku nos ke hasi e refineria aki unu ku ta mas den e trend ei, mas den e direkshon di efisiensia i mas bèrdè ku ta posibel dor di wak ku nos por limitá òf kiko nos por hasi pa limitá e uitstoot, e emishon di komponentenan ku ta kondusí den refinerianan. Anto den esei huntu ku Serco nos a diskutí tambe i esei ta parti di henter e estudionan pa bai kambia for di heavy fuel oil pa bo fuel i bin ku gas natural den forma di un pipeline òf den forma di LNG. Nos tambe ta bezig ku eksplorashon di gas ku lo por kontribuí den esei. Pero otro kosnan ku bo ta hasi pa ku e refinerianan, bijvoorbeeld e refineria ku bo ta hasié mas ku e tent di energia renobabel kaminda bo ta hasi uso di solo, bientu, laman. Laman ta algu ku refineria semper histórikamente hasi uso di dje dor di e diferensha den temperatura. Tur bo sistemanan di fria den refineria ta hasi uso di awa di laman ku ta relativamente friu kompará ku e temperaturanan di algun shen grado Fahrenheit òf Celsius. Dus pa aksentuá mas den e direkshon ei. Esei ta unu. Pero pa bin bèk riba e parti ekonómiko nos a krea diferente insentivonan pa cruise ships tambe, pero e no ta solamente insentivonan fiskal, pero e ta e atrakshon dor di drecha bo pais. Si bo mira downtown di Oranjestad kon bunita el a bira. Ta kòrda dos aña pasá ora e asosiashon di e cruise shipnan a bia Aruba i nan a mira esaki ta e isla den Caribe, den region, ku ta e úniko ku ta bes ta invertiendo den su infrastruktura i ta hasiendo e pais mas bunita. I e desishon a wòrdu tumá e ora ei pa oumentá e turistanan, e cruise ship toursnan ku ta bia Aruba. I mi ta kòrda den un aña dor di esei e kantidat di turistanan ku ta bin ku cruise ships a oumentá ku mas ku 130.000, ku awor aki ta riba di 700.000 turista ku nos ta mira di cruise ships. I esunnan di ku ta overnight transient tourism bo ta mira ku ta riba di un miyon. Segun mi aña pasá tabata ba di 1.1 miyon. Dus e e lokual ku bo ta hasi yam'é insentivo ta unu fiskal, finansiero, ekonómiko, pero e otro parti ta drecha bo kas, hasié atraktivo pa mas hende bini. Anto e hendenan ku ta bini unu ta oumentá, pero dos di un kalidat mas haltu. Dus den e direkshon ei nos ta traha riba dje pa ku e parti di turismo. Pero ainda nos ta bezig ku manera mi a bisa e parti di petroleo, pasobra un di e partinan tambe insentivonan ku nos a bin kuné tabata na aña 2010 ora nos a bin ku e settlement agreement ku un petroleum verordening nobo kaminda a kambia e sistema fiskal pa ku e industria di petroleo ku a sido hopi atraktivo. Lastimamente ku merkado mundial a shift asina tantu ku e margennan a bira negativo ku pa tur pa tur refineria rond di mundu. Entonces splika hopi hende si bo wak dekasnan anterior, pa kada dies aña bo por a mira un tres pa sinku refineria rond di mundu tabata sera su portanan. Pero pa e ultimo dies añanan aki bo ta mira ku mas ku 40 refineria den dies aña rond di mundu a sera su porta. Dor di e mesun shift ku tin den e merkado di petroleo kaminda e margennan a bira menos atraktivo i tambe asta negativo ku refinerianan a sera nan porta. Pero bon, awor aki e mesun petroleum verordening aki si ta duna un base kaminda asta un serko ta mir'é komo algu atraktivo pa ku nan strategia no solamente di lokalidat enzovoorts i e forsa laboral topi fuerte akinan pa e merkado ei, pero tambe e pakete fiskal ku bo tin ta hasiel hopi atraktivo. Pa esnan di ménos rekurso pa algun tempu kaba nos ta tendendo ku tin posibilidat ku e preis di elektrisidat ta bai baha. Mi sa ku minister tin un primisia pa nos awe. Bon, lokual a pasa aña pasá tabata e parti kaminda kontraktonan di hedging a wòrdu firmá e tempu ei dor di web ku eigentlik a bint Aruba basta fuerte. Pa 2 aña, dus pa 2015, 2016, na momento ku eigenlijk ku por mira ku e prijs tabata bahando. I hopi kòrtiku despues bo mira e prijs a plunge bai abou. Awe e prijs ta kore den upper 40s, dus un 46, 47, 48, ne? I e diskushon ta unu hopi turbulento ainda, hopi troebelig ainda, kiko ta bai pasa den futuro serkano. Un kos ta sigur, ku tempu e prijs lo subi hopi haltu atrobe, dor di diferente rason. Rason geopolítiko, pero tambe gewoon a base di balansa di petroleo ku tin na mundu i diferente minas ku tin ku ta mas barata i minas ku tin ku ta hopi mas karu pa bo saka esaki i efekto ku esaki tin riba bo medio ambiente, dus den bo atmosfera, no? Dus tambe tin diferente, kon ta bisa, un dinamiek ku ya kaba a pronostiká pa mas ku 40 aña kaba i por mira den aña 80, aña 90, aña 2000 ku e pronóstikonan a bira realidat. No ta kita nada for di pronóstikonan tambe pa futuro ku esaki ta bai oumentá i bira hopi haltu. Bo tin e glitch aki den dje, ta algu ku por wòrdu spliká dor di diferente situashon ekonómiko na mundu, pero i diferente desishon geopolítiko rònt mundu, pero tur esaki e ta pasa den cycles. I ora esaki pasa, bo ta bai mira e flip upwards, hopi signifikante atrobe. Dus p'esei eigenlijk nos ta konsentrá tambe riba e parti bèrdè pa nos ta prepará pa e parti ei. Pa loke ta prijs di elektrisidat. Di elektrisidat. Kiko nos por expect? E ta asina, si, e ta asina ku dor di e hedging ei mes, nos a bai hasi un investigashon, nos a bai onderzoeken i nos a bai negoshá tambe i nos por a, lokual nan ta yama downwind, saka un tiki di e parti ku ta hedge, movele, anto krea e posibilidat ei pa un situashon mas favorabel. Tin ku bisa tambe ku e situashon finansiero di WEB tabatin retonan grandi. E situashon finansiero no tabata un bon. I esei tambe lo mester a wòrdu drechá. Dus ku e ruimte ku a wòrdu kreá, e promé prioridat ta pa nos sigurá ku e situashon finansiero di WEB ta bèk na normal. I esei ta yegando na e posishon. E ta bayendo solamente bon, e posishon finansiero di WEB tur dia ta bira mas fuerte i mi ta mira bon pronto ku nos ta bèk kaminda nos tabata semper den un bon situashon. Esei ta dentro di un luna, 2 luna. Mi ta premirá e ora ei pa fin di aña, ku en berdat lo tin espasio pa nos lo por rebahá e prijs di elektrisidat. Esun di awa no a oumentá, ora nos a bah'é na 2018, mi ta korekto, nos a bah'é ku 33%, esei nos no a oument'é bèk. Lokual a oumentá eigenlijk ta e parti di elektrisidat dor di diferente prosesonan ku ta losgekoppeld awor aki, no? Esun di awa ta mas seawater reverse osmosis ku ta menos dependiente di fuel oil. Por esun di elektrisidat si ta hopi mas dependiente di esei. Mi ta kere ku tin espasio ku nos lo por mira un rebaho relativamente bon, e por ta 6, e por ta 8, te yega 10% pa fin di aña. WEB ta trahando riba esaki huntu ku utilities, anto ora ta asina leu, mi ta kere dentro di un luna, nos lo sa ku e kondishon di WEB unu finansieramente ta saludabel i tambe espasio ku tin, anto pa fin di aña sigur sigur nos bai anunsiá e rebaho di elektrisidat via di Elmar, pasobra dit is un ku ta kobra pa su elektrisidat, anto e pueblo lo mira esaki tambe. Eksplorashon di gas, mi ta komprondé, tur señal ta ainda mustrando ku investigashon ta dunando rason pa ta positivo. Kiko ta e último riba esaki? E ta berdat, nos ta un par di aña bezig kuné, nos ta hasi henter e fase promé di estudio, despues bai internashonal, anto nos por a saka e mihó kompania pa esaki, ku tabata Repsol. Despues Repsol a hasi un 2D, tweedimensioneel onderzoek, seismografisch. E ora ei tabata tin interes di sierto otro kompanianan renombrá mundialmente tambe, ku tabata British Gas di Inglatera. i Total di Francia, dos kompania sumamente grandi. Konhuntamente nan a sigui pa e otro fase ku tabata e driedimensioneel seismografisch onderzoek, eksplorashon. Esei nan a hasi el e aña pasá i awor aki ta kabando tur e estudiosnan ta analisando i en bèrdat bo ta mira e ta kanando segun plan, uno, i dos, e resultadonan ta mustrando sumamente positivo, e ta mustrando bon. E ta eigenlijk difícil pa bisa ainda kiko lo ta e siguiente desishon, pero lokual mi por bisa si ku nos ta, nos, Aruba, gobierno, pero tambe e kompanianan envolví ta sumamente kontento pa mira kiko ta lokual e resultadonan ta duna. Mi ta kere pa e luna di novèmber, mas o ménos, nan tin ku laga nos sa kiko ta bai ta e siguiente fase. Nan por hasi uso di algun lunasnan di un un Ban bisa un delay pa evaluashonnan no ta muchu, anto mi ta kere si esei ta e kaso, mirando kiko ta pasando riba e merkado, e ora ei si no ta fin di aña na e kuminsamentu di aña nos lo haña e ora ei e desishon final di e tres kompanianan. Mi tin ku bisa ku British Gas awor ke a wòrdu kumprá dor di Shell, dus e tres kompanianan ku ta envolví pa ku esaki pa ku Aruba ta Repsol di Spaña, Total di Fransia i Shell. Ku Shell ta konosí di Hulanda ku Inglatera. Dos ta tres kompania ku a keda sumamente grandi den esaki. Lokual mi por bisa ta ku koutelosamente ku e ta mustrando hopi bon i spera ku e sigui bai den e direkshon aki. Mi ta hopi optimist pa esaki i mi ta kere ku mi ta kere nos lo tin tòg bon surprise. Na na kabamentu di aña òf kuminsamentu di aña pa e siguiente fase. E siguiente fase lo ta un desishon pa bai hasi perforashon di prueba, dus proefboringen. I nan a piki kaba algun site mi a komprondé ku nan lo ke inisiá. Si, e 3D, e seismográfiko 3D, a tuma lugá ongeveer dies kilometer pa nort di Aruba den un un oppervlakte di ongeveer 3200 kilometer kuadrá. Ku ta un pida basta grandi. E ideanan en bèrdat tin diferente pidanan ku ta leads, nan ta yama nan leads, ku ta mustra interesante for di e estudio ku nan hasi 2D. Awor aki despues di e estudionan ku nan ta hasi 3D, bo ta papia di prospects. Anto e ta mas ku un prospect ku ta mustra hopi interesante. Nan a hasi lokual nan ta yama e tambe e un sampling, core sampling, piston, core piston sampling, ku ta special Samplers ku ta pisa hopi pisá ku bo ta laga kai den awa ku ta bai riba e bodem i ku ta bai den e bodem ongeveer sinku meter pa kue sierto sample bo ta frize ongeveer sesenta grado celsius boi zero anto e ora e ta wòrdu prepará anto nan ta bai analis'é pa komponentenan hidrokarbono hydrocarbons ku tin den dje i esainan tambe a duna resultadonan sumamente interesante ku ta hasi e ora kada bes Ora bo ta zoom in riba e areanan ta hasi hopi mas atractivo y ta confirma cierto datosnan cu ta yuda tambe cu si bo tuma un decision pa bay hasi perforacion di prueba unda exactamente bo tin cu hasi esaki y kico bo ta expect. Entonces e ta mustra cautelosamente bisa hopi bon. E ta e conclusion no a yega ainda dus nos tin cu warda riba esey y na momento cu nan hasi perforacion di prueba e ora bo sa realmente si bo tin algo idea. Na momento ku bo bai bo rede. Si nos perforá, ta e bira nos promé biaha di historia di Aruba ku nos ta perforá? No, nos a ta tin perforashonnan ku tuma lugá den añanan, kabamentu di añanan ochenta, kuminsamentu nobenta. Anto a hasi de tres perforashon, pero pa parti pa sùit di Aruba i pa bou pa bou di Aruba. I lastimamente ku nan no a haña nada, nan a haña indikashon asi, un par di traces ku Ta duna indikashon ku lo por tin gas, strukturanan di e samplesnan tambe, muestranan tambe a duna indikashon ku ta un struktura tipikamente ku bo por tin gas, bo por tin condensate light oilsnan tambe. Pero di aki lo ta tur e investigashon wòrdu hasi ful pa nòrt di Aruba. Si, esaki e 3D awor aki ku e gebit interesante ta pa nòrt. Mi tin ku bisa tambe ku e teknologianan a wòrdu a kambia hopi. Dus mucho mas avansa ku lokual ta tabata tin den pasado. E dus lokual bo tin awe ta manera si bo papia entre awe aña 2015 kompara por ehèmpel ku aña ochenta òf nobenta bo ta papia di un polaroid kamera versus e kameranan awe dia si ku ta hopi hopi mas zuiver. Pa loke ta Green Conference señor Minister. Di tempo cuminsa anuncia Green Conference hopi hende kere ta mas bien un show e ta, anto pero segun e añanan a bay cada be el a bira mas miho, el a haña mas atencion internacional y gradualmente el a bira practicamente un necesidad pa continua cu Green Conference. E biaha aki na e Green Conference lo ta hopi amplio den parti den diferente faceta, pero pa nos keda riba e parti di di e mas ku ta konserní energia mes i energia alternativo i esun sostenibel, kiko nos por bisa ku lo ta diferente e biaha akinan pa loke ta e atenshon internashonal pa e promé parti? Bon, e parti mas. Nos ta den fase final tambe di nos programa ke men. Si, si. Si, e parti mas esensial den esaki ta sharing of knowledge. Dus kompartí ku otronan eksperensianan, bo konosementunan. Nos por siña hopi otro pais kiko tur ta eksperensianan ku nos tabata tin ku nan resultadonan, pero nos por siña di hopi otro pais tambe kiko tur nan tambe hasi. I ta p'esei nos ta kompartí e siman den kuater sekshon, no? E parti di kompanianan di utilidat di diesinku pais ku ta bini ku nan ministernan, ku nan ehekutivonan, e parti di Green Conference ku ta algu di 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 komersio huntu ku gobièrnu, i bo tin e ora e parti di ECLAC ku ta e parti di United Nations. I bo tin e parti tambe di Parlatino ku ta bai ta na Aruba riba sektor energetiko den e mesun siman ei ku ta esnan ku ta traha leinan. Dus e ta bai ta algu hopi hopi intensivo, hopi amplio, hopi ambisioso ku internashonalmente tin hopi hopi atenshon p'e no solamente den region pero for di Europa tin hopi atenshon, for di Merka Department of Energy tambe ta biniendo nan ta hasi esei huntu ku Department of State tambe di Merka pa e Dor di e atencion cu tin riba e siguridad di energia regional den Caribe y Latijns America, cu ta algo cu pa Merca ta un topico hopi esencial. Dus nan ta hopi activo hunto cu nos den esaki y nan ta mira Aruba tog como un modelo, un pais hopi agresivo riba esaki y cu por yuda nan tambe convence y prueba na otro paisnan. Ta p'esey esaki ta un Green Conference caminda nos ta bay comparti Hopi informashon ku ekspertonan mundial tambe, profesornan, pero kompanianan grandi tambe ku ta den e direkshon aki i i paisnan, gobièrnunan den esaki. Pero na mes momento e ta krea oportunidatnan tambe pa hopi ku ta interesá den Aruba pa bin Aruba, usa Aruba komo hub for di Europa, pa Sur Amerika, Latijns Amerika Sentral, pero for di Merka pa ku Aruba tambe i for di Aruba pa region tambe. Dus e hubfunctie ei, anto e pilar economico ei di knowledge economy ta wordo versterkt cu e di seis Green Conference cu nos ta bay tin. Ora, hasta hasta e secretaris general di e e como ta yama e Naciones Uni? No, di e American States. Ah, American States. Si, e organisacion si di American States ta bini tambe como un keynote speaker. Y ta bay tin otronan tambe. Ta bay ta sumamente interesante. Na nomber di Patrick Paskel, Tom Pieters, masha masha danki señor Minister pa un mesa rond hopi interesante, hopi variá pa loke ta kos i manera mi ta bisa e parti di telekomunikashon por ta mester keda pa otro biaha. Masha masha danki. Masha danki.